pihak silalahi do si matupang hami sian STM na adong di saguba asri STM satai sauluan roh hami itu mengadopi udanganmu alai sosa sebelum satu BPH perlu dok sukunoku dongan ati buana dong ning lapas haton akka hata poda dot akka si paingot tuan akon nami si Heri amang silalahi roh hami sian STM ta na marlas ni roh eta sadarion roh hami tutu dison lao makalason ulot ta sadarion nung ngatutu mulai sian nasagot ita marlas ni roha saat sonari saat ma tuan non tuna manipuli jadi sahabat jolo sahari dok konon nami do tu wala lae tamasi tutu marlas ni roha hamuna boy tutu marpesta anak tasi Heri marlas ni roha musadahamu tutu na mardongat tubu silai sabungan madok muliati do hami sadongat sahuta jadi asa dok kona tua main na tulai si Heri ada roh lukai na togutu kuni lobu ada roh itu kuni horbo sa rumah tua mau patu kutu hopu hut pai hut apa hut marni marnono jadi tu si Heri anak nami jadilah keluarga yang berbahagia takut akan Tuhan asalas rohani babat tong dihasianganon sonang matong uma diinganan na persatok kinani ima pangiduan nami sian hami sian donga sahuta songon na idok kuna tua-tua matong bitang narumiris men na obun na sumorop maranak mahamuto riris marboru mato torop jadi